Ҫавра сӗтел тавра саккӑр вуннӑн лараҫҫӗ. Журналист, блогер, пресс-секретарь такам та пур кунта. Вӗсем хутсем ҫине ҫыраҫҫӗ, тавлашаҫҫӗ, сӗнӳ параҫҫӗ. Ҫапла ҫавра сӗтел тавра ларакансем хӗрсех ҫитес ҫула мӗнле ирттересси пирки сӳтсе яваҫҫӗ. Яваплӑхӗ пысӑк. Мӗн туса ирттермелле? Мӗнле кӗтмен парне хатӗрлемелле? Сессие йӗркелекенсем пурин шухӑшне те шута илеҫҫӗ. Тӗп тӗллев вара – мухтавлӑ чӑваш ывӑл-хӗрӗ ҫинчен каласа парасси, вӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштарасси. Пирӗн чӑвашсем пӗтӗм тӗнчипе пурӑнаҫҫӗ. Кашни хулара, регионра, таҫта та пурӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫавӑнпа пирӗн пуҫтармалла кашни халӑх, кашни паллӑ ҫынна, кашни ҫав пурӑнакан ҫӗртре е ис килмелле кунта пирӗн патне чӑваша. Ҫакӑн пекех ӗнтӗ хамӑр районта, районсенче пуҫтармалла кашни чӑваша. Пирӗн паллӑ ҫынсем нумай. Тата, тата тепӗр ҫул, чтоб мӗн нумайрах кӑлармалла тесе пултӑр ӗнтӗ, тата нумай паллӑ ҫынсем пулччӑр. Ҫынсем чӑваш пирӗн хавхаланса, мухтанса, хӑпарса, хӑпарса пытӑр. Пӗр ҫын пӗр ӑс, ик-виҫ ҫын ытларах та тесе ахальтен каламан. Пӗр евӗрлӗ паллӑ ҫынсен конкурсӗ, чӑваш ывӑл-хӗрне пӗр тӗвве пухакан сӑнӳкерчӗксен куравӗ, республика юлташӗсен фестивалӗ тата ытти те. Ҫавра сӗтел тавра пухӑннисем нумай сӗнӳ-канаш пачӗҫ. Вӗсенчен чылайӑшӗ ҫитес ҫул пурнӑҫланӑ те. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Екатерина Никитко, Игорь Зверев.